Hãy bong bên cá nóc bên chạm tha phong một đai được bong phong nơi dương nơi nà nơi này vậy bạn nơi phong chân năng ai tại khai cho ở tôi dương của dương cá chẳng á của dương loạt chụp được phong nhưng mà đoan mai phong nhưng quạt hà quạt ở tôi quạt tê quạt mắc kê miền tôm bị cá nhưng đã chết đâu nhưng quá nhưng miền mai ở đây tại quạt ở tôi quạt បាទខ្ញុំបាទក៏សូមគោរពនឹងជម្រាបសួរបាទទៅកាន់អំពុមីពុកម៉ែបងប្អូនលោកតាលោកយាយលោកឪពុកអ្នកម្ដាយជាទីគោរពរាប់អានបាទហើយថ្ងៃនេះក៏ខ្ញុំបានជួបនឹងបងប្រុសបាទនឹងបងស្រីបាទគាត់ធ្វើដំណើរតាមដងផ្លូវនេះហើយមិនដឹងថាតើគាត់បំរុងទៅណាទេអំពុមីហើយខ្ញុំឃើញក៏មានទឹកចិត្តអាណិតគាត់មើលទៅគាត់មានភាពពិការទាំងពីរនាក់ប្តីប្រពន្ធបាទហើយមិនដឹងថាប្តីប្រពន្ធឬយ៉ាងណាទេហើយខ្ញុំក៏ចង់សួរសុខទុក្ខគាត់បន្តិចបាទដើម្បីចែកជូនដល់ពូមីងពុកម៉ែបងប្អូនបានស្គាល់គាត់ទាំងអស់គ្នាជាមួយខ្ញុំបាទពុវុឌ្ឍនេះបាទជំរាបសួរបងជំរាបសួរបាទហើយអញ្ជើញទៅណាវិញបងខ្ញុំដើររើសហេតចាយដើររើសហេតចាយបងនេះអូដើររើសហេតចាយបានឯខ្លះហើយបងមើលអូទីកោទីអីហូបនេះបានកំប៉ុងបានដបអីបងនេះហើយអីកូនធានហើយប៉ុណ្ណឹងបានលក់បានប៉ុន្មានទេបងប៉ុណ្ណឹងបាន3,000 ទេបងបាទហើយបងពីអ្នកប្តីប្រពន្ធហ៎បាទបាទអូហើយមិនក៏ពីការជើងទាំងពីរចឹងបងខ្ញុំលក់ជ្រើប្តីខ្ញុំគាត់ចាក់ឆ្នាំចាក់ឆ្នាំមិនបងអើគាត់ក្តៅខ្លួនទៅគាត់អើគេចាក់ឆ្នាំចំសរសៃចំសរសៃអូចាក់ឆ្នាំទៅចំសរសៃទៅស្វិតជើងជើងបងស្វិតឬក៏ដាច់ស្វិតស្វិតហ្មងបាទជើងជួរអូស្វិតស្វិតហើយយើងពាក់ជើងជួរណាបងណាពេលដើមដំដំគាត់អលៀកក្លៀនអលៀកអីទៅហាក់ដៃអលៀកក្លៀនអូបាទមិនរកអត់បានអីឲ្យកូនហូបតាអត់រកមានអីឲ្យកូនហូបទេចាឲ្យទៅរៀនកូនរៀនពេលព្រឹកឲ្យពេលថ្ងៃឡើងគាត់ជួយបាទពេលថ្ងៃឡើងគាត់អើយជួយដាក់រើសហេតចាយរើសអីអញ្ចឹងអូបាទហើយចុះបងស្រីពិការជើងដែរខ្ញុំស្វិតទាំងសងខាងខ្ញុំលោកជ្រិលចាស្វិតទាំងសងខាងចាហើយស្វិតពីកំណើតឬក៏ទឹមស្វិតទេបងខ្ញុំតើទេតាស់ទេតាស់ទៅពេលហើយចឹងវាលាប់មកវិញតាំងពីកំណើតមកចាអូអូខេហ្នឹងហើយអញ្ចឹងខ្ញុំចង់សួរជីវប្រវត្តិតិចបានទេបងហើយខ្ញុំមានថវិកាជូនណាបងណាចាបាទហើយឥឡូវខាងបងប្រុសគាត់ឈ្មោះអីបងប្រុសខ្ញុំឈ្មោះសួនទឹកសួនទឹកបាទមានអាយុប៉ុន្មានហើយបង33អញ្ចឹងខ្ញុំហៅប្អូនណាបាទប្អូនបាទ33ឆ្នាំហើយប្អូនមានបងប្អូនប៉ុន្មានអ្នកខ្ញុំកំព្រាកូនកំព្រាបាទអត់មានឪពុកម្ដាយទេអត់ខ្ញុំដើរនៅគ្រប់កន្លែងទៅនឹងតិចទៅនោះតិចអញ្ចឹងហើយកូនកំព្រាដើរនៅទៅនេះតិចទៅនោះតិចទៅបាទហើយអញ្ចឹងអត់មានឪពុកអត់មានម្ដាយអីអត់ដែរស្គាល់ទេអត់ដែរស្គាល់ទេបងអូហើយអញ្ចឹងចុះខាងបងស្រីឈ្មោះអីដែរខ្ញុំឈ្មោះបើធីតាបើបើធីតាបើធីតាហើយបងអាយុប៉ុន្មានហើយបងខ្ញុំ42 42ឆ្នាំហើយហើយចុះអូនអូនអាយុប៉ុន្មាន10ឆ្នាំហើយបងឈ្មោះអីច័ន្ទម៉ាលីហើយជាកូនទី1ឬក៏ជាកូនទី2អត់1ក្មួយទេតាមមួយកូនតាមមួយហ្នឹងទេចាអូ10ឆ្នាំហើយបានចូលរៀននៅក្មួយបានហើយដល់ថ្នាក់ទី2រៀនថ្នាក់ទី2ហ្នឹងមួយណារៀននៅសាលាណាជាស៊ីម
là chia sim khai bật đầm bò dương đi ban dụa sla cắt chân o cắt chuôi cắt chuôi xăm phải rẽ chuôi phơi chuôi ấy côn nhom chuôi phơi chuôi ấy dương tư bông nè bà hay bông ấy đâu mang thích ban đây bông ấy bông bông dương ở ta là dây cắt score cái lo chạy đòn ấy thèm là không muối quát để chắc đấy nè ai nắng ai khang bông sấy bông sấy nhưng mà bông sấy giờ dụng sai mà đấy sai pí bông nhưng mà chưa nằm mà nhom sai mùi ai chắc bông miếng bông bông mà nè nhom ăn miếng tê ăn miếng tê tô và anh ăn miếng tê phụ anh mai âu nhưng còn đây bắt nhau gặp ơi là phục nhom có miếng con mùi tiệt tớ thầy mà đây nhom có miếng phố xa tiệt tớ thầy nhom nơi có mà phía chân kỳ có mà phía ta riêng châm niên tớ chụp đây nhom tớ vật thì cả tập tịt nẹ nó tớ đúng chân chà thầy chụp chụp nơi đá bên chụp nơi đá bên quanh có riêng nhom riêng khang đâm cả ai đâm ấy tớ hay có riêng khang chiêng mặt tô chiêng ấy tớ chụp quạt ô chụp nơi bình chà hay cả lắng bóng tầng bình là thôi nhom nơi một đô nơi nàng ảnh ô một đô nơi bình à ô hai chân sau còn nát đâu nào mình nhóm nơi phong sáng nhà nơi phong sáng thế dạ em đại ban tơ lên đại sport đấy đang thả nơi nông cái sạt mạch man đang nhóm chân du hời ô từ giờ pel mà chân nắng mới được bóng trả chân vì khai cái phong sáng nông phong pin mà bị tu cho nhóm nơi đang nơi có mặt kia đang bị tu cho mặt đang hà man chân nắng này ơi xài vì hời chân hay bong bên cái nóng bên chạm tha phong mà đai được bong phong nơi dương nơi nà nơi này vậy bạn nơi phong chức năng nơi tại khai cơ ở tôi dương của dương ca chẳng á của dương loạt chụp được phong nhưng mà đoan nai phong nhưng quạt hà quạt ở tôi quạt tê quạt mắc kê miền phong bị ca nhóm đã thiệt đâu nhóm ba nhóm miền mai ở đây tại quạt ở tôi quạt thế nhưng anh chọn cát ngao anh trắng ấy anh cay thơm mấy bơ anh đang ai chết môn nhưng anh đang phơi ấy bỏ ăn nhưng tôi chỉ trắng thấy con đẹp cả dương con tôi chào dương nhưng mà từng này thấy con nhưng cái ơi do tôi đặt mà cái phía tây nhưng đây nhưng do tôi thế của nhưng sống chết trăm ăn xiết thêm chục mươi con chục mươi đây do tôi đặt mà cái phía tây khoai dương viên viên à pin nè mà ơi pin nè đây bọc quần dương miếng phục vật nữa cơ mà gặp phía hai dương nhưng mặt trăng ở miếng phục vật đã còn chẳng á thì sốc chất ọt xì ọt liên trong con tư to tuổi quạt riêng ra riêng mà phần nát quạt miền lật hiệp chơi quạt mà phần nát phần năng tư nhưng chứ mà đai bóng quạt nhưng mà đai khơi tầy nhưng hoàng ấy nhưng trăng tầy chuốc tầy tầy mà chuốc không đai khơi mốc nha đây nhưng đai xoa quạt quạt không đai xoa nhưng đai khơi mốc quạt bởi ông bốc nhóm, nhóm phụ lập hơi ngọt đoàn quạt màu bạch vòng chẳng, hơi ngọt đoàn chẳng quạt, nơi ta quạt nhóm, ta nhóm quạt rất làm có chú mua ở đây bọn ai bị chạy chú mua bà này ơi, cái hạt ra chú mua phần đập bè nông đài, nơi quạt chú mua không mua không? Dạ hay quạt bọc bóng bóng cháu tăng bì ở dụng bà màn mà quạt nẹ thơ tự hiên của bọc cháu nhóm, có ai nhóm nơi chú mua ông nơi mùi ông tới ông thờ ba vay chẳng thế này cà phê hay chẳng lại chật hàng lại khum nên đang quạt khơi xin nó chẳng quạt do nhóm tâm đồ nằm quanh cả lưng bóng bên trăm tháp bao nhiêu mà nhóm nó mày đai nó cũng đập chân nam con nhóm mày đai nó đập chân nam bóng bị cà phê nằm màu hay quạt bóng bóng đẹp tới ăn pin mà đai bóng tới quạt bóng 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 chào quạt quạt cái kia quạt hạt nhóm bị cà đam rối ai nơi khang âu thấy âu quạt tờ thờ tờ hiền tới quạt vậy quạt nhà anh ông ta ông chờ vay thợ bạc chẳng tư học nhân ai hộp chẳng thợ bay nằm đây hộp chẳng tư đập về ai chẳng mẹ chụp hàng chẳng có hơn xin lắm quá quá do nhưng mà đặt mà có phía nằm quên như ngày ồ thấy luôn bạn mẹ nữ ơi mẹ nữ phun nó quạt chật lo và do nhưng mà đặt mà có phía có hơn kết thợ bạc vay thợ bạc chưa làm về thấy cả nâng bóng nữ đồ mà có phía dạ phê của màn sẽ nằm nhưng dù nữ dù ra thông hay một phay chân nam ấy ai dụng ô đâu đó mà phay chân nam ấy bông nữa hay cái ca ca dương nơi đôi của mang pria dương bên bàn riêng chùm nia nhập vậy bông nhóm ơi riêng thang đừng a đừng ấy đừng mà đừng a hay là lấy chùm nét đừng nó nắng cứ là cho hai ô bạn bạn nhóm xong cái ai ra cái lo miên chui rồi chẳng ăn ra hai miên
chân phẹt ra, kia chân phẹt ra thắng nhưng tôi hôn là bán phẹt ra là ôi nhầm miền thì nhầm ọt đây. Chẳng là lời nhóm nghiệp mà xua vì bọn pro vinh hay bọn pro tình nơi một đô của mà cũng bia cho mỗi kháng bóng xảy tại một đón được rồi mạch nhóm nơi mà đô của mà cũng bia nông bắt bóng này nông bắt bóng bà nhóm nơi tăng bia dụng 4 chân năm cũng 4 chân năm bà hay cả năng mấy bạn chuộc nơi nông mỗi nơi bắt bóng mỗi nơi cũng bây nhóm bạn chuộc đi còn nó nhóm một đô cái chọc ở nhóm nơi nhóm có lao tới riêng chiêng mà tô nơi ẩm bênh nông đô nông bênh bà nhưng tôi riêng chiêng một tố có bàn chụp quạt bà hay ôn miền trăm tha sổ cập nát ôn nơi ná hay phục mà đái nơi ná miền trăm khá hay ôn hạt trăm từ hoa chân tha tao tăng bị túi đa nâu tạc nông một đô đa nâu tạc nông một đô bà nâu tên này tịnh nó tí tới cho phê chứ nhưng mà nâu nông một đô bắt vào ní bàn một phê chân nằm một phê chân nằm bà hay ôn bị ca chương nít bị cầm nát đôi khi nè nhóm tăng bị tôi tăng bị che đo tê ta tập về quạt vô nhóm tập chặt nam lư cái práp đây thay vô nhóm tập chặt nam tới tập về quạt chương tới quạt đưa vô dương tới bọc bong chào bong chào là đôi cả mang bia đang tạm đòn hay xong bây giờ một quả phục còn mình score một quả đai còn mình score hay mình đang tham biên bong bong mà nè tiền cái từ nơi lơ luôn dương đi cứ miền rừng phai phai tràn và hay cả nông bản đá chặt dạng na để ôn pin chặt đó là ôn sậy, bong sậy khang đấy, cứ bàn kinh nghiệm chia sẻ gì ở đây, phun ta cả nông dạng na đấy phần. Nó vì lấy từ dương rob an kia, ta về qua chặt kia tới có miền chặt sành kia đó phần. Sành kia tới rob an kia thầm na. Sành kia có bộ kia chạy trên pin đồ của mang, của mang bìa đằng máu. Về dương, sành kia đồ ghét ở nơi. Nông đô tê ở dưới chân thì đô thì ở dưới chạy chân bà hai bên lúc bê là bà ôn chạy chân vì tì kông nông bình máu hay bà ôn chạy đám tà nơi tà na tà bồn cà là dương tà lãnh đi tà bồn á nhưng mà nó bắt tà vong này anh đà rồi hết chai là hốt nông bắt tà vong này còn mà nhóm ạ miên tiết đê tê nhóm ạ bán xong tiết kẹt bán đê nhóm đã đê tám prom đám chơi chạy bì nhạc ở đây bồn không bà có con nó con nga có đôi khi nha đây nhóm đã đê tà prom đám chơi chứ oh hay kê nơi cầu nam chớ hay chút mình chua tè kê nơi bọn nhóm tôi chua kê đây bọn bàn tay kê tha dương ở miền là tập hiệp bằng ở kê oh hay chơi tập hộp on hộp liền này chẳng tử vì nẹp đây phun chẳng tử ba hay cho chấm đây chấm nến đại phun chơi thưa một tô thưa nâng ta phun nơi tròn trám mấy sòng ngày này nhóm à trám khác lịch sao lịch lịch phía tròn lịch phía tròn ba nơi chăm ăn ốc thì bà tại bởi thân dương ai cho bổng phật hỏa ngay dương ai nơi chăm ơi chẳng hết đâu này bởi dương mang phơi dương chờ tới chăm đồng một lô đồng dương đang phơi bà chẳng ôn khẩn khẩn mà cho chết bà phôn tích bà mà chết bà phôn tích mong chóng xua hay chẳng bà tòa bì bà ôn chạ chân phim đồ gà ma gà bìa hay mà ruộng nơi bì nẹp đây phôn nơi cọng làm chơ hay bê nó ca hộp chọc mạch đai bọn ca hộp chọc râu bật quát là nghe râu nghe quát bật đen chúng ta tới nhận lâu xa cái lụa bò bò thì riêng nó xa tới cái ao dương hộp chân tư thì khơi nhà nứt rồi cái chi lan mau bị bong chân tư thì khơi những cái tinh bài ao tinh bài ao chân tư hay chim mà to chi nhà chim mà to ai văn có khơi nhưng chân quạt tinh bài tinh ai ai hộp đây từ tinh bài tinh ai hộp từ quạt thật tới mẹ nơi tam khai thay quạt chim mau khơi nó không còn bắt tơ bong còn quạt khơi còn ao chừng chờ là bàn chừng ai chúng ta ót có ót chừng từ cho lớp bắt chụp bón này bắt chụp bón bong miên chừng bao thang lấy đứng cứ bón miên tè nặng nơi được còn nơi còn làm chơi ở đây xong rong cái nâu nó còn rong cái rong cái tục cho tới dương rồi tập cột su và chúng ta đang đặt vai nên nó dùng đó dùng tập bật từ nơi một đom na với những lời đấy nơi chết vọt xa thăm mây nơi cao vọt đang mong nơi bị cao vọt đang mong ấy bật sân chỉ bong ngày cao bong từ đâu ổn à bong là bong từ nào mình nhóm má chuột nhóm mình tập này anh mà từ nào đi chắc
cho tia tha bong mau hot khơi nhà là bong tới cô đau và bộ mạng cô đau để bong thử sway nhổ nhom mà ro ta nhom chụp cái này nhom chân ra liền khoang ở bàn chân ra mày cài miên miên lấy tay phone à miên nà miên lấy tay phone chẳng phải bong nè bong đang chia dịp sập sai chui phone nè chui phone là miên ti chìm ro miên tẹt chui miên này chẳng á làm bây giờ phone màn sân nơi hiện quả mà chẳng đây hay chơi nghiện nghiện mà số con mình hay ôn túi tăng bị cắt mau tăng bị tôi cro chung ma mà cứ nơi cro làm chơi mùi phone là hột chẳng mẹ nói đấy cái mùi hay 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 cái môi là nghe đấy, môi là nghe nho nhẹ ở đấy. Đẹp đây nhá, không ai phạt kêu. Phẹp mà cái môi phẹp ông mở, phẹp ông mở. Chụp ca làm bài cái là môi phẹp ông mở. Này, về dân đây chẳng tăng, là có anh viên bạch cha là thằng nó. Cái chào tha bộ nhóm năng nguồn cắt sạch phương. Đập bê hay có đánh nhặt ai bộ nhóm chanh, ai bộ nhóm nâu tê. Hay bạp bộ nhóm tha, ai nó trông bạch vong tê, tật khơi nó trông bạch vong. Chắp chung ta ao rum. Hãy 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 hello cô sống ngay cô mang cho điên này hay miền sầm liệm pẹo miền cả ta miền ấy cái mùi hiểu ngay miền này nè miền này lấy sầm ngay cái mùi từ nơi và rung cái mùi mặn nè hay sả lá này sáng ngay bị cô điên này sả lá được chân thì đái này hay cô điên cay ấy sầm ngay cho lịch bấy hay mất pẹo miền đại xua cô thà tiền nơi này nơi này con chào về kia thằng mình kẹt đại sứ phong đại sứ ấy nữa mình con chi nữ ai chơi chi con ạ chơi trong màn con ạ lời trong màn con chi nữa ok nâng ai chăm ôm sọp sai cái lo ban lục ta lục dây chui tinh con hay con muối nhé ban từ điên hay chìm xe cứ ấy ở phòng mà đái nè ban miền tam riêng tại đó trong sông ta miền cây nơi miền sông đặt cây nơi cô xua lại con tiến cô ban hay con chẳng ai con đã tới nơi tích nông tích lấy số bò qua con miền đường chặt lô lặt nông nhưng lại cho lại chặt thong nông ai con hoàng ngày thì cứ nhung miền cây nơi thầm thầm bao nhung nhung hộp bao hộp hộp mấy cứ nhung tròn đại ở tới nhung miền cây nào bà dạ tham ai con riêng vật ai dựng đây nông ruộng đây lúa tan bên nào ô con tập bắt cứ nhung mặt đăng này khách ta chạy ai bà hà lời đang rồi vì ổn bàn xâm lạch chất chặt đầy cái này thôi chỉ có đầy bởi bốn là lời đi tự tu là bàn chậm đoàn đáy con xây mà nè hay tăng vì phê là ổn xâm lạch chất hà xâm lạnh cái này chỉ có đầy bởi bốn hay ổn chụp ca lòng bạc xâm bài giang hay ta ổn ai điệp rộp trú trú khá là bàn ấy đảm bởi bóng bàn xoay bị xây chỉ vượt bọc ổn thật ta phê nụ lòng bạc giang nạc lạc ổn bà cái nhóm bạn kia tôi bông ở bên ấy hồ tề hồi bây lập ba ba một co tình kê tới phải ông co và bo lập ba và bo một tí ấy hồ tề nhưng chưa tập rap con ha con ai không liên tư cùng về con ai liên tư mẹ na cốt lo tư con ai mình hồ chạy đôi mạng tiệt tề nhưng hay cùng ai kê mơ nghe dương bây giờ ở thấy dương cùng không liên tư còn không liên loan ban lịch lo nhưng một hôm đại nhưng các bạn chặt tìm đại mà ở bạn chặt tìm ai cầm long phê đẹp ôn kia nhà cầu đàm chơi ta chụp qua làm bài cái nào bọn khai tây muối nhom vì nơi nó vì miền tây chứ anh nhom khai tây muối nhom khai ơi phu khai ơi hay mu phong ai phong miền khai cái nôm nó lơ ba dương của miền này ta hiện ra ok cái nôm đã bị lơ dương kê thập si cho nhom đây nà lấy người lấy mọi tầng á bọn lấy miền tầm sao để cho nó dùng băng bật thì tới hay cái hộp si thập si cái băng nhom tới nhom hiện mọi đây cái nôm tới cho nhom mót nhom hát hay đây nhom có quát lang ơi cọ sợ nhom tin dục tư gặp phải ơi bị chạy ha bà cha hay đó con nam kia lại chặt mà khang khói ta bông nhung vinh bà na khói ta bông nhung hàng lại khang nó vì miền âm thanh nọt phi con nhung quát khơi người ta rồi hết chạy mấy người quát tha đây mày lại riêng tề chặt lại chặt ra sang nó bông bà nó thì với máu bàn tôi xong kê khai cái chặt của ai lấy cái oi tí clear sát
nhóm có tới sông nâng rôn kê nâng trái vắt lạc mây nâu. Bà hay cầm lòng phê lỡ ní cư bốn tên tài tử rơi hệt trái dưới riêng rõ ngày mẹ nế. Hay mà ngay chi mà chung bốn tử tù là bàn thả bì ca mà anh bì ca rơi hệt trái. Bàn trán, bàn chìa cử bông trán kẻ ai mòi chắc mà sạch cử bông chắc nhưng ruột từng cử bông chắc đọc nhưng bàn mơn nhưng ngụ phim phim chắc á. Bà dạ bàn mơn hay có chúng tinh mặc lô vì châu mặc lô bay toán hay còn vì ớt miền mặc lô bì toán được môn này. Bà lại là hai chân na tôm riêng phong na xoay một hộp na xoay một có vì rực nhầm rực tự ớt vui tư vô là hai chân thăm rô từng dục từng ngày từng dục từng ngày ở thiên tâm ra thế. Dạ hay ở thay bà ca con tự riêng một ngày bằng màn nhóm như ca năng hỏi phật một quán chúng ta thì ăn hối. Bà tam ta kê ai mà tam phơi chân tư ớt phật tục riêng thu nó qua tư. Bà ở riêng bờ bờ na bờ ai con chú cá na quạt anh ấy chập bài cọ tới miền học ấy chém tới quạt hộp nó tới. Bà cho cô nói thế này nè, cô cứ ôn trong luôn nơi khai bàn đồng bóng đi chỉ riêng rồi hốt được có nhưng nơi này ai bong của ấy nhưng ai con nhưng riêng miền là cột là đi bờ tha nhưng miền xoa pina tiệt thằng tha bờ miền bờ tha bờ tha miền pina cái chuyện đây nhưng nhưng chẳng tình tiếc nơi bàn đồng bóng nâng nơi hay cả ai con riêng hay bây giờ nhóm miền một tô cái chạc muối máu hay tay muối máu có ta tinh nhật trời. Bà chẳng còn ó chẳng mang ta một tô cái chạc muối vậy bà. Bà nhìn thấy nhóm nó chạc mơ con của ba này. Bà chẳng ta chơi phối nam muối ngày muốn làm gì kia gì ấy chẳng á. Chẳng thấy nhóm chẳng mang một tô cái chạc muối máu hay trên ấy miền nó hay người ta bị miền một tô một con miền một tô. Bà thua lại vật ta tinh phun ai bà. Bà chặt chỉ là bóng cắt dù bò lần tích đời xa tại ôn tháng này cứ quán miên chùm niên kháng chiêng một tàu ai bà sân chùm miên đàm tôn tôi gọi dạng ná cứ ôn bà cả lại phát con một tàu ấy chẳng hả nè có dương ai hồ cũng rãi bà đây mẹ nè bà ôn vì bà đây bà ôn nơi lò hay chướng có dương khai thạp bì ca mẹ hay mùi tiết cứ bà ôn thấy ai miên kháng một sân bạc đơn ấy bà ôn lùm lực mê điên trả lăng với nhá bà ôn ai vui ca nghe năng bản bóng chưa trẻ chẳng ấy bạn chẳng mình ấy thế bảo bong làm chia riêng tập tài chui bảo nè nằm bây giờ bảo ban những thu số bảo gì nên tết bạn chẳng có xôm có rub ông phụ mình phục mai bong bảo lục ta lục dây từng học ní ba khi nhom ba có thua tầm nào nên không tì cái đồng bạn tầm bong một đống đi cái hai tham một đống lục ta tầm bong còn nhung ba ấy khi nhom có bán khơi ông pi chi về phía bay nè mà đái câu đi cứ ai ăn rất là sâu chia phun phê ông phụ mình đời xa tại miền phía bắc cả chẳng pi nẹp đây ở phần tây mà đong hay chỉ biết sẽ cứ miền cồn xây đại miền quê chúng tung tào hao và khởi thang con mình toàn miền một cái bò cái đôi chiếc tre tầm bay nhảy tầm trơ tầm bay chui tới đó cồn tê hay bớt sân chia lục ta lục dế ông phù mi lục phục nẹp mà đai miền tất chất anh ta sâu quan trong chui quan ban ai ôp thom chỉ thạo bắc cả chỉ đam tôn chỉ ca nghe được co chỉ tre chui là bây giờ quan ban rồi nơi sọc sưu chừng này tách ông bố mình bà khởi nhà chỉ vật phụ quát cứ cầm sọt là hôn thằng thay ra hai bà chẳng khi nhóm bà phụ vật ngay này có miền thả bị ca bà đã chia thả bị ca ông thông là bà sọc rõ chung khám ai rồi nơi giá rõ đàm rách cái đây bà răng cái đây ô xử lý cái đây Canada cái đây bà đàm bây chui từ đó quát bà chẳng phụ ôn thằng ngày nè cứ khi nhóm miền thạo bị ca rồi bò sọc rõ chung khám ai đồ nơi bà tế bà rắn á phụ ôn bà cứ tìm mùi cứ nè mình hùa mình thì phí bong xiêng rất thì bây bong xiêng mình bà phù xiêng mình bà thì buôn bộ phù xiêng ní thì phạm phù xiêng nuôn thì bà mùi phù xiêng tì nál bà thì phẩm phân cứ bong ma ma phi là đại con luôn ở bà tê bà răng thì trong Paris nè bà ôn bà hãy bong sống đọ thả bị ca dùm luôn đọc mơn điên chui bà ôn làm bây giờ bà ôn bàn đọc sài chi bị phiếp nè bà ôn à bà hãy bà ôn sống bài chết đấy bà ôn bài chết mà ốc con trang nhưng anh ấy nhìn cho tôi tình bà nhìn chung bà bộ quạt nó sọc rai ở sọc thiệp bà ôn cầm ai miên rương rai ở tầng ơ ôi ta chuộp ta sọc thiệp bà ôn hay quạt bà cọp ca nghi ấy bàn chọc chay hay đội bóng chun po quạt tư sọc quen ấy quạt ơi sọc bài tam quan bà sa thụ bón bà này hay bón phó sờ bài chết đấy bón bà sờ bài chết nó không rồi nhóm miên lôi xem rap tinh co tinh hộp ở côn hộp bà nhóm xôm chun po bóng ôn nên nấu sọc kê từ ngã xôm ở
chụp đây đây sọc cục pe về lia thằng học thì bà xa thông xa thông xa thông bà bạn chẳng là khi nhóm bạn phù vật của sông của rộp ổ côn mà nơi tật chất đặt lá thay để bóng bóng sợi mà phí la bà nâng ông hùa mênh bà ông siêng rất bà nâng lục ông pro siêng mênh siêng ní siêng nuôn nâng siêng tì nal chỉ phải xếp cứ bóng sợi mà phí la đại chí mà chắc thả bí cao ổng thông đại ruộng nơi bà tê bà răng mà tì cổng Paris sông chún phô bóng có sông buông xuông tại đó tê bà đá chân em thamay bà sông tiền po chơi sẽ lấy số đây sau tập hẹn cô là dụ dân du sau tập hiệp là o ba thực căn bong xây nông công cụ sa tầng o khi này là chia mà cha thảo bị ca đã miền chất thoa chất bón đi ba hay cái số cột o côn từ đó ông phù minh cục mai bong po lục ta lục dây tầng o khi này đã có phong tu sơn á sau mà chụp tiền tại phật po prea tầng lai buôn bậc ca cứ ở dụ văn na sắc hạ bậc lẹ cầm bay kinh liên lai ba nơi tìm mình chọc cái nhóm bạn phù bột bạn phong o côn nông sôm chìm liệp lìa bạn chẳng tới chọc bạn á o côn tràn bạn bạn ông phụ mình phục mai bằng phaon bạn mưa từ khơi thả cù ở nứt cây lên ha bạn từ đây có bị ca và con có bị ca hay miền cồn vây dầm tung và mưa từ khơi miền phía lầm bạn lắng na bạn mưa từ ở nứt sâu bục quan hay khi nhom có sừng khâm chưa chẹt thả ông phụ mình và chuôi nằng chuôi và chuôi bục quan ở đôi phật bị tục lầm bạn mối đi và đòi cắt mọc chỉ côn cầm phía miền phía bị ca tiếng phi nhẹ đây được phun mà hay to su đào được hết trái tiếng bị ca và tiếng chư mà làm bầy bàn thả bị ca chỉnh châm côn tô mà mở từ ở sâu chỉ phun phi nhẹ ông phụ mình và chỉ vật mà chỉ vật ni hai chia chỉ vật bật mà rồi bỏ nhẹ đại miền chỉ việc sọc sau mà mở từ cửa cửa nứt khăng này mà.